Таатта Чөркөөҕөр устудьуоннар тутар этэрээттэрин үлэтэ күөстүү оргуйар. Эдэр дьон үлэттэн чаҕыйбакка, үгүһү кыайан-хотон олохтоох дьон махталын ылыан ылаллар. Тааттаттан Парасковья Татаринова ыыппыт сюжетын көрүҥ. Үөһээ Дьааҥы, Кэбээйи, Сунтаар, Өймөкөөн, Үөһээ Бүлүү, Таатта уонна Дьокуускай куорат ыччаттара эн-мин дэһэн күүстээх үлэҕэ сылдьаллар. Үксүлэрэ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннара буолаллар. Маннык тыы үлэтин сорох-сорохтор саҥа билсэллэр. Бу холобура ааспыт сылга эмиэ ылтыыс сыһыдьан, бу араас маннык күрүө тутар үлэҕэ үлэлиһдьүү буолан иһин хатыыр, ото хатыыр дьоннор баарбыт. Ол эрэн бу дьэ маһы бу бэйэбит түһэрэн, хатырыктаан хайыырбыт бастакы опыт буолар. Бу сорохтор дьиэлэрин таһыгар бэйэлэрэ күрүө тутар игин буоланнар опыттаах эбиттэр. Олор маннык хирдээн, этэн биэрэн бу хайдах үчүгэй буоларын хайаннар бэйэлэрин албастарын этэннэр чэ бу иһин үчүгэйдик ото бу үлэлии сылдьабыт. Сорох уолаттар күрүө умуһаҕын хаһаллар, кэлбит маһы хатырыктаан бэлэмнии сылдьаллар. Бу Халамнаайы эбэ Саппыйатыгар майор Кулаковскай олорбут балаҕанын күрүөлүү сылдьаллар. Основной үлэ туох диэн устранение паводковых последствий диэн, то есть ити били мостар ималар диэ чөркөх иһэр, онно били муннук мастар киирабыттар диэ. Ол мастарын биһи хайаппыт, муннук ууттан хостообуппут иһин оннук хайаппыт үлэ барбыта. Онно били оннук алаас иһинэн мал мастар иһин хыталларын буппут иһин тоннук үдүгүллэр. Оттон кыргыттар оллооҥҥо уот оттон күнүскү аһылыктарын астыы сылдьаллар. Күүстээх үлэҕэ сылдьар уолаттар бу сырыыга халбаһыылаах мохоруону тото-хана сиэхтэрэ. Күнүс наар миин иһэллэр, в основном. Тушенкалаах миин иһиннэр. А так биддемит хаччыбытынан хайааммыт пирдыбыт. Бэрискэ астыыбыт, алаадьы алаадьы астыыбыт, блины, панкейки, индия пай курдук. Онно Маннык сибиньэ диэн ылан иин хоккой иин баҕаралларына тугу баҕараллар даҕаны ону буһаран иһэбит. Чөккөөҕөр аастыыр дьоннор бу бэйэлэр баҕаларынан кэлэннэр бу Ойуунускай кэлэн хаамай бэстилиэнэ кэлэн тыл эппит сылдьыбыт сиригэр Мойуор балаҕана диэн сиргэ кэлэн бу күрүө оҥоро сылдьаллар. Сүрдээх үлэһит оҕолор. Устудьуоннар бу курдук биир ый устата Ытык Таатта баай историятын билсэн, билиилэрин-көрүүлэрин хаҥатыахтара, итиэннэ үлэлээн хамнас аахсыахтара. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.